Mae'r Nadolig yn dod. Mae yna Cardiau i'w dewis. Cardiau i'w hysgrifennu. Efalla i fod yn teimlo fel gorchwil. Yna, mae'r cerdyn cyntaf yn disgyn trwy'r blwch llythyrau. Mae iddo negas gan ffrind a newyddion da. Sut wyt ti? Rhaid i ni gyfarfod yn fuan. Mae babi ar y ffordd y flwyddyn nesaf. Amser maith yn ôl yn bell cyn i neb hyd yn oed feddwl am Cardiau Nadolig. Roedd yna neges wahanol, mewn dull gwahanol iawn. Eto, roedd y negas yn newyddion yr un mor dda. Edrychwch, bydd y ferch ifanc yn feichiog ac yn cael mab, a bydd y plentyn yn cael ei alw yn Emmanuel. Mae Cardiau yn ein hatgoffa o neges fawr yn Nadolig. Cadw o Duw at ei addewid. Mae'r Crist wedi dod. Mae Duw gyda ni. Dewch i ni ddathlu.